Belai belai khe hambai Kaitorno. Tini haino hai o sarik jorao nongni thani o koktun chikon sasa baknani bagwi jora kaham manmani bagwi norok nai tongnairokno Kaitor hamari khaithung tei o jora manmani bagwi Kaitor lobjakthung. Belai khe tini kok sanani himani belai khe importance. Chwng jara tini o ha swngcharo tongwi tongnairok, protekti borokni bagwi o kokthai tini je sanani himani belai khai nangkukmani. Norok nai tongnairok kha logwi naijadi, tinini kok belai khe nangkukmani. Jora belai khe chini kesep, nini ani thani belai khe jora kesep. Phaidi chwng tini o kokthai rogono chwng tini uansuk laiyana. Sajaknai kok wngkha, kwthwi tongthanino sikruk kuthumbo sajaknai kok bokhorok. Chwngno kwbangmano elambago chwngno hints khlaio. Mol phaiya chini swkang kwbangma ha swngcharo wngnai hinwi chwngno elambakni bisingtwi chwngno hus khlaio. Desh bai desh choba nanglaiyano, ha bai ha nanglaiyano, takhuk bukhuk nasle laiyano, buma bupha hamjwk suk thai khapi lai glak, nukhungo tong kwchang tong kubui boya tong glak. Kwbangma sikok mangkhong hoite kwbangma buitele baitela hoite suruk khaiwi, kwbangma chamung nungmung, kwbangma hamya bai somajo kubunjak nugano hinwi chwngno elambago kwbangma chwngno hus khlaio. Obo haino chwng tini recently naharwi naikhai chini o ha swngcharo Iran, Israel, America obo hai khai kunu na kunu manwino twiwi ba nijini pujibadi yakhai ba nijini phanno ba nijini samungno charinani bagwi ba rangkhok puisani bagwi kaisa tei kaisano chwng tini suklogo kaisa tei kaisano buo kaisa tei kaisa bai juddo nanglaio, chwng obo hai rok chwng elambago nugo. Obo hai khe tini o kokthaini bisingtwi kwthwi tongthanino sikruk kuthumbo o kok tini bokhorok tujakmani khe obo belai khai tini nango hinwi tini o kok samaya. Jug jug bosor bosor hajar hajar swkangno chini Subrai Jisu Khristo o kok salangmani chwng tini o kokrok nangwi tongmani chwng tini nugo. Phiyaba Kaitorni ha ba Kaitorni mol phainani, tinino oro atomsa phainani, tinino oro paisugwi phainani, tinino o amchaini borokno sokomor paisuknani, tinino o amchaio mwtwikhai mol phaiya kwnwi jotto sokomorjak khapung hinwi obo hai khe chwng kwrwngsa o phano hoitoba kwrwngsa ba tei kaisa kwrwngsani bisingtwi ah jaga mwtwi wngkha pung hinwi chwng oborokno chwng nuglak. O Kaitorni ha hinmale tini nini ani thani se, nini ani bisingo se o Kaitorni ha hinmani. Phiyaba tinino o amchaio Kaitorni ha phaiya kwnwi Kaitorni borokrok o hano marwk khapung, obo hai chwng tini nuglak, obo tini nini ani thani se. Oboni bagwino phaidi tini chwng tini kwthwi tongthanino tini sikruk kuthumbo himani o kokno chwng tini uansuk laiya. O ha swngcharo chwng tini surinai lobnai wngwi, Kaitorno brom khlainai wngwi, ba Kaitorno brom khlaiya kwbangma takhuk bukhuk phano wngthung. Chwng tini tongwi tonglaikha, phiyaba chwng tini kwthang hinwi chaui nungwi chwng tongwi tonglaio. Phiyaba chwng tini surinai wngthung, suriya wngthung, phiyaba chwng tini Kaitorni thani chwng kwthang da wngwi mankha, na chwng tini Kaitorni thani chwng tini kwthwio da chwng tini kwrwngwi tongkho. Ang nwng obono chwng tini kebo uansugwi kaham khai sak sakno kebo guarantee riwi sai maya. Ao tini ang Kaitorni hao tongwi o kwthwini ha-o da tongwi tongkho, kintu Kaitorni o kwthwini ha-o tongmani poreo ang tini o je paithakni salo ang tini Kaitorni bwskango ang bwchanani chuda chuk kha. Obo se chini belai khe nangkukmani kok. Oboni bagwino chwngno tini sao, kwthwi tongthanino sikruk kuthumnai. Phiyaba nwng tini lobnai, nwng tini surinai, phiyaba Kaitor nono saka, nwng ani raida twi, ang sama twi, nwng kok khwnai tongdi. Phiyaba nwng tini kok khwnai da tongwi tongkha, kintu nwng tini suni lobnai wngwi yakhaiba suni lobya wngwi phano, o kwthwini tongmungono nwng jodi tongwi tongkho hwnkhe, nwng tini o je kwthwi tongthani sikruk kuthumma hai bai baksano nwng tini khopjaknai. Subrai Jisu chwngno sao, kwthwi tongthanino sikruk kuthumnai. Phiyaba chwng tini paitho pustok rogo chwng tini naikha hwnkhe chwng tini nugo je sikruk kaisa tok jatiyo. O sikruk wngkha kaisa poribeshni, chini o poribeshni kaisa jarudar prani hinwi bo tini bumung pharjago. Phiyaba o kwthwi no bo chawi paikha khe o kwthwi paithangkhe ah jaga sapungo. Phiyaba o kwthwi bini kaisa chamungni ongso, oboni bagwino bo tini ah jaga kuthumbo. Phiyaba Subrai Jisu Khristo jokhon o hayungo phaiphuru, bo phainai, bo phaikha hwnkhe jera bini twi tongwi tongnai hwnkhe hoitoba bo tini saka twlangjaknai. Phiyaba bini twi tongwi tongya hwnkhe bo tini twlangjaklak, tini o kwthwini haono bo tini kwlangjaknai. Kok chwng tini sinani bujinani khe o jagano kwthwi tongthanino sikruk kuthumbo. Phiyaba Subrai Jisu Khristo jokhon o ha swngcharo phaiphuru, bo jokhon nai naiphikha, o ani o jaga bwsa tongo, o bwsa bobo upojukto mwthangjaknani, hwnkhe bo tini twlangjaknai. Kintu je tini upojukto ya, phiyaba bo tini bini je samung bo je sama hai kheno tongwi tongya, obo hai rok hwnkhe bo tini o kwthwi bai baksano, o je sikruk kuthum thani je kwthwi, je musuk kwthwi je tongwi akhonwi chajakmani hai kheno bo tini o kwthwini haono tini kwlangjaknai. Aboni bagwino khajani takhuk bukhukrok, kwthwi tongthanino sikruk kuthumbo. O kokni bisingtwi chwng tini uansuknani kok obo haino belai khe obo chini jibono, chini thinango o nangkukmani belai khai upoma ba obo hai kaisa bab somprasaron ahai ah jaga je sajak tongo kwthwi tongthanino sikruk kuthumbo. Nwng tini Kaitorno surinai lobwi wngwi nwng tini kwthwi ahai kheno tongwi tongkho. Songsarni tongmung tongtwiono nwng tini tongwi tongkho. Nwng tini o je mwthangjakya borokrok hai mwthangjakya hai kheno nwng tini nini tongmungo jodi tongwi tongkha hwnkhe. Kintu phiyaba nwng le hinwi tongo, ang le tini Kaitorni sajla, Kaitorni ang le seleng. Tini chwng tini Pha, Sajla, Phola Kwtharni bung bai chwng tini baptisma nahajak. Chwng mwthangjakha hinwi phiyaba nini tongmung le kwthwi tongmungo se tongwi tongkho hwnkhe. Tini nini ani sako o je sikruk kuthum phaimani hai kheno obo ani nini thinango nangwinai. Oboni bagwino khajani takhuk bukhukrok, kwthwi tongthanino sikruk kuthumbo o kokthaini bisingtwi phaidi chwng muitu khlai laiano je chini o ha swngcharo, chini o prithibio, chini somajo, chini o swngcharo, chini nukhungo chwng tini obo hai tongmungo da tongwi tong? Obo hai jodi nwng jodi obo hai khe kwthwini hao nwng kwthwini tongmung tongtwino jodi sikruk kuthumjagwi tongwi jodi tongkha hwnkhe, Lotni jorao tini je wngmani hai o kokrokno chwng muitu mano. Je Noani jorao je chwngni twi torwi akhoni je sokoborjakmani hai kheno o kokthairokno bo chwng tini muitu mano. Oboni bagwino khajani takhuk bukhukrok, chwngno o je Elambakni Mathaini je 24 ni 28 poto sao je kwthwi tongthanino sikruk kuthumbo. Aboni bagwino khajani takhuk bukhukrok, obo hai khe chwng jodi kwthwini tongmungo jodi tongwi tongkha hwnkhe, chwng takbo bini tongmungo jodi tongwi tongya hwnkhe, o je paithak, o je molo, chwng tini buj thumjak phuru chwng tini chuknohao da twlangnai, chwng tini buj thumjak khe o kwthwini hao haio da, haino hai da chwng tini kiphilwi twlangjaknai. Oboni bagwino Jisu Khristo tini o kokno chwngno tini o jaga srai srai khe sao, kwthwi tongthanino sikruk kuthummano. Aboni bagwino khajani takhuk bukhukrok, tini o je line ni bisingtwi nokni thani o chikon sasa bini ni bisingtwi o kokno baknani bagwi Chwng tini o ha swngcharo aro oro chwng tini khwnao, aro oro juddo nanglai tongo, bangla phaio, atomsa je wngya tongmani wngwi rio, chwng obohairok nugwi tongo, khalai bilai nuklai tongo, buitali baitali tongmung nuklai tongo, borok kaisa tei kaisa tei kaisano brom rilaiya, bwsa bwtwi buma buphani bisingtwi brom rimani kwrwi wngwi phairwrwk. Chwng tini o kokthairokni bisingtwi o je tini kwthwi tongthanino o kokrokno chwng tini muitu mano. Aboni bagwi chwngno Elambago sago, nokni bising khoroknwi jodi kheto o jodi samung khlai tongkha hwnkhe kwnwini bising khoroksa twlangjaknai, khoroksa kwlangjaknai, nokni bisingo jodi khoroknwi jodi bisna thansa o jodi thuwi tongkha hwnkhe khoroksa twlangjaknai, khoroksa kwlangjaknai, nokao aswk tongnairok khoroknwi jodi tongwi tongkha hwnkhe borok tini nosingo ani manwi nagna khu hinwi phojonto o jora manglak hinwi chwngno Elambago srai srai khe sao. Oboni bisingtwino khajani takhuk bukhukrok tini o chikon sasa video ni bisingtwi nongni thani baknani bagwi ang tini o je chikon sa jora manmani bagwi tini o video no nong thani share khaina bagwi phaimani se. Oboni bagwi phaidi chwng tini poito khlainai wngwi chwng tini chini o je kokthai o kothoma kahamrokno chwng tini muitu khlailaiano, chwng tini o kokrokno chwng tini baklaiano. Belai belai khe Kaitorno hambai, o jora chikon sa manmani bagwi nok naitongnairokbo Kaitor hamari khaitung, norok o video no hamjakha hwnkhe norok subscribe khaidi, comment khaidi, share khaidi, like khaidi, tei noksa nok rithani no o video no bakdi, tei next poroborti jokhon video khainani bagwi ang encourage mani bagwi nok ano support khaidi, jotono no hambai, Kaitor lobjakthung. Amen.